Pagpalabas na, inaantok na eh. Lapit na po. Antok na antok talaga pakiramdam pagpalabas na. Sa mabang ina lang yan. Sige. Sige. Ayan na. Sige pa. Sige. Ay, sorry. Sa mabang ina. Sige, yan na. Ayan na si baby. Diretso. Mamaya na. Sige, diretso. Sige po. Diretso. Sige pa, isa pa. Sige. Isa pa. Sige po. Sige, Neng. Say, welcome to the world, baby. May hawak ko. Okay. Sabila. Relax ka lang ha. Huwag ka na i-ere ha. Relax